Jotono lamsugo da secret live dere channel o tabuk social media wo dili ni gothana anglai tongmani urpat lai tongmani belaikano social media wo kuplongai tongmani nukjagui tongka pheba sung oi video sana naimani ke omono tirpra wo omo haino gothana angnai no angnai tangi hinke sini tiprasa no oba hikeno dongsop nangnai tei sini tiprasa oba hikeno choba nangrinai borok neo deso simi dili wo simi oba hi gothana angnai ta wansudi nai di tirpra wo oba haino salsa angnai thangai tongo tamni ke belaikano tabuk pati sati inglai torjak lai belaikano nini ani inglai hinchani nunglai kungchukjak lai oba hike sakno tolao echan khlainani muchungya aboni bagino bulai toklai bwthalai inglai tongmani tabuk social media o dili o je urpat lai tongmani nukjagui tongka tangai hinke a deso bo oba haino dofano hamjaknai dofano thoi rinai langmarinai hinai baksa ke ba thoi buthangka tei bujagui ekdom serious hospital basono klai lekha tangai hinke je dofano hamjaknai je dofano bisi dam binai omti bororong tinike langma chokmani bo nukha tei dukhu manmani bo nugo je borok bisi sikang nai borong sikang pau paine haisiko khengke sing oi video footage rokno phunung manliya tangin ke belaikano kiringmai singsa o video photo rokno phunung manliya youtube o belaikano kiringmai singsa public rok a jaga o onek no bujak bai kha tei police rok bo onek no dukhu manbai kha bujak bai tei kwbangma punch rok bai bujak bahan kaplam pala kiringmai singsa ngi tongmani photo rok no phunung manliya phunung mankhanke phunugiri khamo obono karei Rahul Gandhi Bwjak Kha Bwjak Kha tei asike Bwjak Kha kongthai gangthai kurugai asike serious ekdom police rok se bambuya ko nei klangai mathangmani singnuka naidi a jaga o party no torjak lai party no dam lai asike tongmani je naidi bobo haike bulai kha toklai kha obo haike thilai thanglai lai tongmani a jaga o tak bulai khano kiringmai singsa urpat lai tongmani nukjagui tongka gangke sing o video ni bisuri sara naimani ka mono party rok no bisas khanani ekdom kirisu tangai hinke bini tonghe khana kri obo haija party ekdom kirimai singsa bumungjago bulayo toklayo nini ani amtija jinis sinnem je party inglai mani chini tirpra bo oba hikeno chole nai o dilio sime oba hi gothana ngane nei jibon tawan chudi a jaga tongkha nongkha tabuk chini tirpra bo se oba hangnani wanadi chini tiprasa se khabilai manlaya pura modi sorgani palangna haisi bo khe aram khe kono dukhu maya sak kono mungsange tini aba hi gothana no naisigi tongkana oba hike bongni borok no oba hike phanang toni bunke si tiprasa rong bo oma hike no tamsa tangnai haisi ko ke wansugui ya pirsala di sini tiprasa do paro asungna hamba